Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры ацыд аив кӕсыны конкурс «Лирайы зӕлтӕ-йы уӕлахиздзауты хорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурс хуымгӕнӕны мӕйы рацыд литературон журнал «Фидиуӕджы» разамынад. Хайад дзы истой скъоладзаутӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Организаторты фарс балӕууыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ сын рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕ ма «Фидиуӕджы» хъӕппӕрисы фарс балӕууыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты разамынад дӕр. Конкурс лирӕйдзаутӕ уагъдӕуыд ирон литературӕ популяризаци кӕнын, йӕ бахъахъхъӕнын, культурон традицитӕ размӕцыд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд раргом кӕныны нысанӕн. Конкурсы сӕйраг хӕстӕ уыдысты фӕсивӕды хъусдард аздахын фидиуӕгы фарстыл мыхуырцӕг литературон бынтӕм, цӕмӕй ирон фысджыты уацмыстӕ кӕсынмӕ сӕ цымыдис райтынг уа. Цӕмӕй хайадисджыты хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ивгъуыд дуджы ӕмӕ абоны фысджыты уацмыстӕ кӕсынмӕ. Уалыты Аслан кӕд ӕмӕ нырма йӕхӕдӕг дӕр скъоладзау у, уӕддӕр йӕ мадӕлон ӕвзагыл у ӕнувыд. Уымӕ гӕсгӕ курдиатджын лӕппу йӕ ныфс бахаста конкурсӕн разамынад кӕнын ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты сӕргъ слӕууынмӕ. Жюрийы скондмӕ ма бацыдысты фысджытӕ, культурӕйы къабазы архайджытӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы куыстӕн аргъ кодтой, хайад исытӕ цы видеоӕрмӕджытӕ ӕрбавдыстой, уымӕ гӕсгӕ. Организатортӕ банысан кодтой, райгондӕй кӕй баззадысты хайад исытӕй ӕмӕ сын зын кӕй уыд се хсӕн хуыздӕрты равзарын. Алкӕцы куыстуаты, уагдоны, сфӕлдыстадон къӕбицы кӕстӕртӕм хъусдард аздахӕм, раттӕм сын фӕндаг, раттӕм сын фадат, разӕнгард сӕ кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр фидӕны хистӕртӕ куы бафӕллайой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинады гӕр куы схиза ӕмӕ куы сбирӕ уа, уӕд ӕй хъуамӕ адӕттой кӕстӕртӕм ӕмӕ сын уыдон райгӕйӕ бузныджы ӕнкъарӕнтимӕ сӕ бынӕттӕ аккагӕй бацахсой. Аив кӕсынӕй конкурс Лирайы зӕлтӕ-йы ӕдӕппӕтӕй хайад райста дыууынӕй фылдӕр скъоладзауы. Хайадисджытӕ дих ӕрцыдысты хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къордыл. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хистӕр къорды ӕртыккаг къӕпхӕны дипломы лауреат ссис Тедеты Олеся, дыккаг къӕпхӕны дипломы хицау баци Гатыгкоты Олеся ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Гӕбӕраты Хох. Уӕлахиздзаутӕ бакастысты сӕ ӕрбавдисгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕй не змӕлын собӕстӕ, уый фӕхоны йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сохӕстмӕ. Розмӕ, розмӕ мӕ химгӕрттӕ хъусынц йе фсӕдтӕ плионӕй. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕг Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм аивадон конкурстӕ размӕ кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад. Ныхасы конкурстӕ куыд дзырд, куыд кафт, куыд ӕрфӕныфӕд, куыд мӕнӕ абоны конкурс фидиуӕгы журналӕн тыхджынӕй-тыхджындӕр агурынц нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕты фидар бынат нӕ национ культурӕ, не взагӕн ӕмӕ нӕ ирон традицитӕ ӕмӕ не гъдауӕн. Уый у махӕн нӕ сомбон. Уымӕ ӕмӕ гыццыл нал систӕм, ӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр, алкӕцы бинонтӕ дӕр ӕмӕ алкӕцы хистӕр дӕр йӕ рӕстӕг дӕр ӕмӕ йӕ уарзондзинад дӕр кӕронмӕ дӕтта. Аив кӕсынӕй конкурс Лирайы зӕлтӕй кӕстӕр къорды ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Гӕбӕраты Амина. Дипломантӕн хорзӕх радта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Плиты Серго. Уый банысан кодта фидиуӕджы рагон истори ӕмӕ бузныг загъта коллективӕн ахӕм хъомысджын архайды тыххӕй. Хъомысджын куыст кӕй кӕнынц фӕсивӕды национ традицитыл фӕхӕст кӕнынмӕ, уый у историон факт. Мах Ирыстон хуыйнӕм ӕрмӕстдӕр ирон нацийы удварны миниуджытӕ цы ударӕсты ызмӕлынц, уыдон. Кӕдӕфӕнды ма фӕцӕуат, цыфӕнды ахуырдзинад ма райсат, цыфӕнды бынӕтты ма фӕкусат, уӕддӕр уӕ удварны, удысконды миниуджытӕ хъуамӕ бындуриуӕг кӕной ирон характерыл. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Конкурсы кӕстӕр къорды дыккаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Ӕлборты Мария ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломы хицау та баци Джиоты Алана. Уый бакаст Джусойты Нафийы фыст ӕмдзӕвгӕ. Мӕ зӕрдӕйы нӕ Ир хъӕугай ӕрцард. Нӕ карз фыдӕлтӕ незаманӕй ардӕм ӕмӕ хӕрын сӕ нӕргӕ номӕй ард. Сӕ хъизӕмарӕй дзурынхъом дӕр нал дӕн. Джиоты Аланайы ма сӕрмагонд грамота ӕмӕ чиныг Уарзӕджы нысанӕй схорзӕхджын кодта Фидиуӕджы сӕйраг редактор Годжыцаты Нелли. Афтӕ ма кады гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн ӕмӕ хайадисджытӕн ма балӕвар кодтой ирон зынгонд фысджыты чингуытӕ ӕмӕ журнал Фидиуӕджы номыртӕ. Хорзӕхтӕ сын радтой Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры курдиатджын актер Къозонты Давид ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг, журнал Фидиуӕджы бӕрнон нымӕрдар Остъаты Алан. Уый ма загъта бузныджы ныхӕстӕ Хъотайты Мария ӕмӕ Харебаты Майяйӕн, сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Афтӕ ма конкурсантты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн. Кады гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Джиоты Линда, Ӕлборты Оксана, Гӕбӕраты Зӕринӕ, Цоциты Галинӕ, Чугуты Иринӕ, Дзуццаты Анжела ӕмӕ Тъехты Зӕринӕ. Фидиуӕджы ӕркасты сывӕллӕттӕ хайад исой, уый йӕхӕдӕг у стыр бӕрӕгбон. Стыр. Ӕмӕ нын мӕнӕ ацы гӕххӕтты 100 дихы куы ныккӕнат ӕмӕ нын иуӕй афтӕ нӕ риуыл куы басадзат, уӕд уый махӕн дӕр у стыр кад ӕмӕ стыр арфӕ кӕнын нӕ республикӕйӕн, ахӕм бӕрӕгбон дзы кӕд, уый тыххӕй. Ӕмӕ сидын нӕ ахуыргӕнджытӕм, нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕм афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ ӕрвылазоны суа ӕмӕ хайадисджытӕ та мингӕйттӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, сӕдӕгӕйттӕ ӕмӕ мингӕйттӕ куыд уой. Бузныджы гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ ма организатортӕн техникон ӕххуыс чи бакодта, уыдон дӕр. Афтӕ ма сӕрмагонд хорзӕх спонсорон ӕххуысы тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд парламенты депутат Плиты Константинӕн. Цытджын мадзалы кӕронбӕттӕны журнал «Фидиуӕджы» сӕйраг редактор фехъусын кодта, кӕй ма цӕттӕ кӕнынц публицистикӕ ӕмӕ драматургийы фӕдыл аивадон конкурс, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн зындгонд поэт Икъаты Владимиры юбилеймӕ. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».